Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгин отчуттара алаас сирдэрин бүтэрэн Даайа Амматыгар киирдилэр. Мобильнай биригээдэлэр Чөркөөх сирин арендаҕа ылан оттуу сылдьаллар. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүөҕүн. Афанасий Кузьмин салайааччылаах ситим бааһынай хаһаайыстыба былырыын эмиэ манна кэлэн оттообут. Алаас сири кытта тэҥнээтэххэ үүнүүтэ быдан ордук. Күн-дьыл туран биэрдэр сыл тахсар отторун 70 бырыһыанын мантан хааччынар соруктаахтар. Манна эрбит бэтэҕэ былырыын Былырыын былааммыт аҥарын оттооппут, быйыл түөкүммүттэн биирин эрэ оттоотубут, дьон мантан оттонуохпутун наада. Үс бүөнчэ тонна от оттуохпун наада, оччоҕуна сүөһүбүт сылгыбыт сылтаххар. Ситимнэри кытта кэккэлэһэ биир дойдулаахтара биэс ыал кыттыһан оттуу сылдьар. Уруккута бааһына сирэ буолан техниканы хаамтараллара эрэйдээх соҕус да буоллар, хайыахтарай. Билигин оппут 305 рулон. Икки күннээх охсуу дьэсэ быһыттаай мунньуллубакка. Бу чөркөөхтөр ирдэригэр кэлэн оттоон быраҕыллыбыт бааһыналар оттуур дьыбып. Туора көлүтэ кэлэ 120 километрдээбит. 120 километр эттэххэ дөбөҥ, тиэйээри гыннахха үгүс ороскуоту көрсөллөр. Онон бу хайысхаҕа көмө көрүллэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахтар. Былырын биһи мантан атласпыппыт 110 тоннаны оны тааҕан көрбүппүт аҥаардас тиэйиитигэр бу 100 километр иһинэн таһан иһиггэ тонната биэс аҥаарды тыһыынчаны төлөөн турабыт. Онон хаттах да республикатта көмө наада былырыын биир бааһына хаһаайыстыба мобильнай тэрээкэ киирбэтэ мобильнай хаһаайыстыба отун барытын мантан бэйэтэ таспыта. Онон саамай ыарахата боппуруоспут өссө атылаһардааҕар тиийиитэ буолуоҕа дии. Дьүлэй нэһилиэгэ окко былаана 2858 тонна, билиҥҥи туругунан 1284 тонна оттоммуттар. Өссө эбии сир булан эбиниэ этибит дэһэллэр. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.